Hello everyone, kardom lapen welcome back to my another new mini vlogs. So pini mini vlogs neli nanglitum aphan lapu habit ajo pensi pangcheng ponjo. La kopilo ke selam pon bari arlo along hedi. Bari arlo along si ekdom plaster kakori ponde. So nangli than nangpaklang pon-ikpo kopi ma hedi dak keselam ponji. Nangtum kecheng pen kejun nanglangdun iknon ke chini ikpo. Ladak ekdom jera ason ta bonailo jo, checks ingbeng petpet si ladak sakrai lo hedi, anke angbong abangke plaster kori detlo. Hala pangkong chen abangke, labangke mo siksak dak dang pulo kove arong dokok mati di amatsi lapu pabong long chen si chek som chokchok le dak abangke. Lapen ladak eson ahormu kebiji, achiso ahormu hedi, non ako ke achiso avelang, mo an kethe-o pu hedi. Lasi non ladak plaster kori pibomlo lasi. Lapen mo dak free kapakat longji aphan pujal hedi, ahormu aphan. Khula bipo pulo, hodai mat ke rak vervelo pulo hedi, ladak aning hangli pakat nang pusi la bonai pidetlo. Lapen ekdom pura tang-etlo non abangke final look lo jo, la jera an ta bonai pi-etlo. So nanglitum chini ikpo hedi kopilo ladak biji ke. So ladak kebiji ke hau lahelo ke jo, longhong aso so kebi ponji pu. Arnam aphan pi-etlo di, ili chor, ili chophejo atum pulote lahai ke kenangsot mati di. Amatsi daksi selam piponlo. Ting an ta di pithailo, sok pon an ta van pi-etlo. Si nangli than nang che-share pon iklo jo. Longhong ahem asapso hedi, kethe-o ta kali, asapso bonai pilo. Lasi pini video daksi ington ikpo. Bye.